Di hamu parboruonnami, tarlumobi ma di botongku, dohot di hamu berenami na marhahamaranggi. Suang songon i di sude hamu na mardongan tubu, na dohot do hami tulangmuna, nantulangmuna, dohot ompungmuna. Sude hami na pungu on marhabot ni roha di parmonding ni laenami, i ma ama na tahaholongi on. Najolo di parsorang ni laenami on, dipasahat tulangna do ulos parompa, i ma songon lampin ni berenami on. Nuaeng nunga monding ibana, ro ma hami tulangna pasahat ulos saputna. Asa dohononnami ma tu hamu, ito dohot tu sude hamu bere dohot ibeberengku. Hupasahat hami ma ulos saput on tu laenami naung monding on. Dohot pangidoan di tangiangnami tu Amanta Debata parasi roha i, asa manaputi parhorasan, panggabean sian pasupasu ni Tuhanta di hamu sude na tinadingkon ni laenami on. Borhat ma ho lae mandapothon Tuhan Jesus Kristus di surgo hasonangan i.